hamren long MYED coaching center kang puasai kedeng so si tok langa nat ke paprang dun nang ji apor non nang lebom tanglo pirthe loka chali mate tok langa hinjong si kaduri lote kang ting asom si akai lo nang ceman bom tanglo lasom si veskar benglong hamren rong supialong sitame ki thurmi au be tuma phan tok langa hin ansu se ke paprang thek je phan pura hamren town club along MYED coaching institute mate center kang puasai dengpon bangso center along class KG1 pen class 12 an mate ingdeng si pen ingdeng krehni angdeng kachali atuma phansi thanpon pupusi mayalong pachini pon bangso coaching center kang pupon lake KSA Hamren Regional Committee akong chunbang prosonto ingtiare dengpensi ingpupon lapen bangso long kacerap dun lake Hamren Town Club long pen stami bidi sore kecepat coy dun pen cenglo bangso coaching center misen pen kacalio somaratom papan ke thanpon pamijia phanpura cirap citu asai dengdun Hamren pen berita pangda pon Birson Ronghang News 24 Kalbeng lo